Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсысь механизаторъёслы али шокчыны ик маза ӧвӧл. Возёсын тужгес но пӧсь вакыт. Вуэм ю-нянез октоно-калтоно. Тани Леонид Митрофанов но бусыын ини 9 часысен. Комбайнзэ ю-нянь бусыетӥ азьлань нуэ. Дугдылэ эстӥськонэз бырыку гинэ. Милемлы интервью сётыны но бункерез тырмемен сэрен гинэ соглаш луиз. Куазь сётыку, ужано, шуэ механизатор. Ужаны турттӥськом, тярагес уборкаез быдтыны, пока зоръёс куазь сётэ. Техникады кыӵегес, маргес? Пока нормально. Мынэ. Тӥяськон учыръёс ӧй вал-а? Ну так, по мелочам вал. Сотэк топыр ик уг лу. Арлы быдэ Мичурин нимо возёсын юоссы удалтэ. Туэ но котькуд гектарысьтыз 30-35 центнерен усе. Туннэлы ӝыныез ю бусыоссы утялтэмын ни. В целом ужъёс радъямын умой. Ми туннэ нуналлы уже ӝынызэ зерновоймес октӥмы, потому что али самый этот момент зерновоез октыны, параллельно куро октӥськомы, куромес ещё вузаны дасяськомы. Тани юасьёс вань ни Алнаш ёрос и Воткинский ёрос. И этот, лишной дасям куроосмес вузалом. Возёсын юослэн удалтэмзы эшшо одӥг муген герӟаськемын. Элькунысь возёсъёс пӧлысь татын нырысьсэ ноу-тилл технологиез уже кутыны кутскизы. Та амалъя бусыосы ю-тысь кизьыны луэ гырон ужъёсты быдэстытэк но. Та технологиен пайдаез пусйымон. Нырысь ик эстӥськонъёслы ӧжытгес коньдон кошке. Собере ноу-тилл амалъя кизем бусыосысь ю-тысьлэн ӟечлыкез вылынгес. Механизаторъёслэсь ужзэс но та технология шӧдскымон капчиятэ. Одӥгез удобрение вае, мукетыз кидыс, ещё сеяльщикъёс отын куинь кузя, кӧня адями ужа. А та выль технологиын всего задействованы кык адями. Арня но ӝыны ортчыса ю-тысь октонъя ужъёсты возёсын йылаз-пумаз вуттыны кулэ. Бӧрысь вань кужымез выжтозы кукуруз октон ужъёсы. Пётр Пушкин, Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.